distintos. Algo me dijo ahí que le bajara. Pues qué rollo, mi gente. Buenas. Pues ya saben, fin de semana, domingo de motos, domingo de Marc Márquez campeón, otra vez por 7ª vez en MotoGP, su 9º título en todas las categorías. Gente, pues los que no lo sepan, es mi piloto favorito, entonces pues qué felicidad. Está yendo uno desvelándose para ver las carreras, pues. Entonces, pues vámonos con mucho cuidado, gente. Vámonos, vamos a ir a Tres Marías porque no salió otro plan por ahora. Pero ya andamos viendo qué show. Entonces, vámonos con cuidado. Ya empezó a salir el sol porque estaba bien nublado. Y porque sea lo que Dios quiera, ¿no, gente? Entonces, pues vámonos. Ay, no mames, mi gente, lo que nos venimos a encontrar. Chulada de R1, ya saben. Está hermosa. Hermosísima. ¡Pues fuga, mi gente! ¡Fuga! Ya se la saben.
Aquí está. Pues bueno, mi gente, hoy nos vamos a ir con el control de tracción prendido. No sé por qué motivo, razón o circunstancias, siento que hoy no lo tenemos que llevar activado.
háganle caso a sus instintos. Algo me dijo ahí que le bajara. Le digo, no sé, llámenle como quieran, Dios, la vida, el destino, la conciencia. Pero algo me dijo ahí, bájale. Y pues miren qué razón tenía. Algo pasó, algo pasó. Esperemos que todos estén bien, gente. No se alcanza a ver qué o quién fue del golpe. Ah, ya se están llevando la moto. No me vete bien. Mucha neblina, mi gente, mucha neblina. Pero gracias a Dios, ya nuestro destino, gente. Pues gente, pues sí venimos algo reciezón para las condiciones un tanto húmedas de la pista. Eso es algo que obviamente no lo recomiendo, no deberías nadie hacerlo. Pues ya saben que luego uno está loco, está enfermo. Lo que sí, pues gente, nomás mucho cuidado, siempre. Ahorita pues el tramo tiene mucha neblina, hay mucha humedad, hay bastante probabilidad de lluvia el día de hoy. Como pudieron ver, pues ahí hubo un accidente. No sé si se escuchó, pero era una MT-10 la que lamentablemente sufrió el accidente. Esperamos que las personas involucradas se encuentren bien, pues ya como sea, sean vehículos, sean carros, pues no se le desea el mal a nadie nunca, ¿no? Entonces, pues esperemos que todo bien. Entonces, pues gracias a Dios todo bien, llegamos con bien, temprano, relativamente, vamos a echar desayuno y vámonos, gente, vámonos. Se ve tranquilo el día. Pues nada, mi gente, ya llegamos, gracias a Dios. Ya llegamos. Todo bien, todo en orden. Minutos. Todo bien, gracias a Dios en general. Gracias a Dios estamos aquí.